Hocam öncelikle ilk soruyu biz kadınlar için soruyorum. Yaşlanmayı yavaşlatan bitkisel bir çözüm var mı? Evet, çok güzel bir soru. Evet, güzel cevabı var. Mükemmel. Şimdi insanlık son yüzyılda yaşlanma ile ilgili çok büyük araştırmalar yapılmış. Birçok üniversitede bununla ilgili çalışmalar oluyor. 1960'lı yıllarda Profesör Doktor Leonard Hayflick, Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nde yapmış olduğu araştırmalarda yaşlanmayı tetikleyen faktörün hücre bölünmesi sırasında kromozomlar parçalanıyor, ikiye ayrılıyor. Hücre bölünürken her şey ortadan simetrik olarak ayrılıyor, parçalanıyor. Bu bölünme sırasında kromozomların uç kısmında bir gen var. Yani çok karmaşık bir protein yapısı. Buna telomer denir. Telomer her bölünmede, hücre her bölünmede yıpranıyor, birkaç parçacık kaybediyor. Kaybettikçe ileride zamanla bölünme imkansız hale geliyor. Telomer azaldıkça. Telomer anne rahmindeki doğmadan önceki bir ceninin 15.000 telomerde nükleotit var. Doğduktan sonra bebekte azalıyor. 15.000 yavaş yavaş 12.000'e düşür. Çocukken 10 ila 12.000, gençlerde 8 ila 10.000, yaşlılarda 5.000'e kadar düşüyor. Çok karmaşık bir protein. Bunun içerisinde nükleotit yani parçacıklar azaldıkça hücrelerin bölünmesi imkansız hale geliyor. Ve hücreler ölüyor. Hücre bölündükten sonra onu hasar olmadan tamir eden, yenileyen bir maddedir, telomer. Bu nedenle yaşlı insanlarda ne oluyor? Kas kaybı, kemik erimesi, doku kaybı. Yaşlandıkça insanlar ne olur? Yavaş yavaş cildi, derisi, dokuları, kas dokusu, kemik, bütün organlar yavaş yavaş büzülüyor çünkü hücreler ölüyor. Yaşlanmayı durduramazsınız ama yavaşlatabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalar yapılmış. İlk Leonard Hayflick bununla ilgili bir buluş yapmış. Hızlı yaşlanmanın sebebinin telomer denen proteinin azalmasından kaynaklandığını belgelemiştir. Fakat bununla ilgili araştırmalar çok yavaş gelişmiş. 2009 yılında yani 49 yıl sonra Profesör Doktor Elizabeth Blackburn, bu da aynı şekilde Kaliforniya'da Stanford Üniversitesi'nde, aynı üniversitede ama 49 yıl sonra buluş yapmış. Telomeri yani bu proteini hemen bozulmadan, çözülmeden daha uzun ömürlü olabilmesini ne sağlayabilir? Telomeraz denen bir enzim bulmuştur. Telomeraz, telomeri yeniliyor. Denemişler. Mesela fareler üzerinde yapılan araştırmada farelere telomeraz enzimi veriliyor. Fareler %40 oranında daha uzun ömürlü oluyor. Solucanlar üzerinde denenmiş, solucanlar daha uzun ömürlü oluyor. İnsanların alnındaki hücre üzerine denenmiş. Hücre üzerindeki alın hücresinde 60 defa bölünen hücre telomeraz enzimiyle 300 defa bölünebilir hale gelmiş. Çok bölünürse ne olur? Ömür uzuyor. Uzuyor tabii. Az olursa ömür kısalıyor. Şimdi Türkler insanlık tarihinin en büyük buluşlarını yapmışlar geçmişte. Şimdi yavaş yavaş canlanıyoruz. İnşallah yeni buluşlar yaparız. İnşallah. Bu buluşlar yoğurt, kefir, mesela uzayda, astronomide Ulu Bey, mimaride Mimar Sinan vesaire. Ama bu büyük buluşlardan biri de kitre. Geven'den elde edilen kitre unutulmuş. Kitre, bu gördüğünüz Geven bitkisinin
Kökü açılır. Kökünden bir çizik atılır. Oradan akan sıvı polimer bir enzimdir. Telomeraz enzimi. Telomeraz. Bu enzim oradan akar, vatandaş bunu toplar ve satar. İlaç, yani Osmanlı'da, Selçuklu'da kitre biliniyordu ve kullanılıyordu. Yani bin yıl değil, binlerce yıldır Türkler bunu biliyordu ve kullanıyordu. Yani bunlar kadim bilgilere sahipti. Çok orijinal, eski bilgilere sahipti. Türk tıbbı çok derin bir tıptır. Kitre birçok yerde, birçok ilaçta, bütün mevcut eski bitkisel ilaçlarda neredeyse %90'a varan oranda kitre kullanılmış. Neden bu kadar kullanılmış, niçin bu kadar kullanılmış, bunun sebebi nedir diye bir araştırma yaptık ki bu hücre yenileyici, gençleştirici, dinç tutucu, kırışıklıkları önleyici vesaire birçok özellikleri var. Şimdi bunu sentetik olarak üretiyor bazı ülkeler ve kullanıyorlar, ilacını yapıyorlar. Fakat kitrenin kendisi doğal olarak nedir? Daha etkilidir. Direkt bu bitkinin kökünden akan bu reçine şeklindeki bu madde %100 saf, temiz, arı duru telomeraz enzimi. Bu şekilde tüketilebiliyor mu hocam? Bu şekilde tüketilebiliyor mu? Hayır, biz onu geliştirdik. Şöyle bir formül oluşturduk. Şimdi mesela şöyle sıkıyorsunuz, çok az bir şey. Elinize, yüzünüze sürebilirsiniz. Süzdüğünüz de böyle 2 dakikada cilde hemen parlatır. Hiçbir kimyasal içermez. Alkol yok. Artı içerisinde doğal antibiyotik var. Klordioksit ve bazı başka. Yani aynı zamanda ciltte ekzema, sedef, akne, sivilce vesaire varsa onları da iyileştirir. Çünkü hücre yenileyici, tamir edici, anti-aging, antioksidan. Yani Türkler sadece yoğurt bulmamış.